na veiwekani qo, na veivugoni, ia vei kemuni na dau vata tiko mai ka dau kilai tu na neirau momo kiti ena siga vinaka nikua. Da sa na vakabula sara tale vei ira ni siga vinaka nidai, Kitione Vunisasari, ni sa yadra vinaka. Yadra vinaka, ni yadra vinaka tale ga na turaga, na marama, ni dau vakamuria na sala ni kakaburaki vei qo na Viti FM, sa vakabula tale tiko ga ni vei kemuni ena mataka nidai. Na vakalevu sara, kila ni vuqa vei kemuni dau vakamuria, levu tale ga vei kemuni ena kila sara tale tiko ga vaka dau ni sere, era dua tale ga vei ira na noda vanua na dau vola sere, e dau laga sere sara tale ga na veimatasere eso eda sa talanoataka oti ena dua na gauna. Ia ko gona kua ni guilecava vei kemuni na dau vata tiko mai, au kila ni da vakila sara tale tiko ga na nona mai takali na turaga qo, sobu keirau baci talanoataki koya ira tiko na siga vinaka nidai, o Maikeli Radua, e. Liu, daru sa na liu sara mada, dua na sere ni a sa bau tukuna oti toka ena dua na gauna, ni o ni a bulia e dua na sere me baleti ira. Vakabibi ena vuku ni nodra veiqaravi. Ni talanoataka mada vei ira na wekada era se sega ni rogoca na italanoa ya. Io, vinaka na, keirau a sega ni se veikilai vinaka sara, au mai tekivu mai noqu mai vuli sere vei iratou na gone mai Davuilevu, na voqa ni Delaitokiitoki. Vinaka. Mai veivulica tiko ga e vica na sere, au lesu tale i vanua, donumaka na nona lako tu yani ena dua na ilawalawa vakacakacaka. Kena tovolei me veisautaki na qiri me sa dial ga qiri ena vanua na sa sega ni vakayagataki na operators, e? Io, koya, koya. Au a qai raici koya ni qiri tiko ena yasa ni hall, na noqu vale e voleka tiko ena hall. Au raici koya vakavinaka, au sa qai kila ni o karua, keirau se dau veikacivi tu ga na mataqali na gauna ya. Io, dina sara. Au sa tukuna niu sa na lai kacivi koya mai, sureti koya me keirau mai vakacegu i vale. Sa tevu toka dua na ibe vou me nona idabedabe, au lai kacivi koya mai, keirau mai dabe. Sa lako tale na gunu yaqona, ratou lai vica na cauravou sa mai qaraqaravi. Io, sa talanoa tiko o karua na nona ilawalawa koya ni wai, na nona lai taubale mai na kelekele ni waqa, me yaco ena koro o Mudu, nona kosova rua na yanuyanu o koro, na italanoa kece e talanoataka tiko, o koya sega ni kila. Au rogo toka ga na qita, au sa vola tiko na kena sere ena yasaqu imatau. Sa dina. Me yacova ni lai malumu oti na nona italanoa, au sa tukuna vei koya, i mata, au kerekere, au laga mada yani e dua na sere qo. E kurabui o karua. Niu sa lagata yani vua na kena sere. Me yacova ni mai katoni, au sega ni kila ni, ia, e dua tale ga na ka levu a cakava toka na sere, na gauna ni nona mai leqa qo. Levu na kena vakayagataki na sere. Io, dina sara. E sa vakatoqai tu me kena ivakananumi me yacova na nona mai leqa. Vaka e bolei au tu na itavi qo, vaka sega ni dua na toqai, dua na itukutuku. Me kena ivakananumi tu, tudei tu o karua, e? Io. Io, e dua ga na kena italanoa lekaleka. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani, ni a rogoca tiko na sere tale ga, au a vakatagitaka tale ga ena mataka nikua me baleti ira, Maikeli Radua, na kedra italanoa, e? Ia vei kemuni na dau vata tiko mai, ia na italanoa ni dua na gauna eda sa bula voli, taubale lako voli kina, vakabibi vei Maikeli Radua ena dela ni vuravura oqo, na vuku ni nona qaravi itavi, na soko wasa oya, kei na nona bula voli, na nona bula ni veimaliwai. Ia, sa mai dua tale na gauna oqo, sa mai yaco na veikacivi, sa dromu na matanisiga. Tiko tale o Momo Kiti, bulia tale o koya e dua na sere sa tu vakarau tale tiko ga na siga vinaka nidai. Na qai sureti ira sara tale ga me ra na qai talanoataka tale mada ga vei keda. Vinaka, sa rogo na ni sa mai vakacegu o karua. Vinaka. Na yaloqu sa ciqoma ni na sega tale ni na dua, meu ga meu vola tale e dua na kena sere. Vinaka. Mai na veika au kila, au sa qai waraka meu vasokomuna na itukutuku, lako mai na qiri mai Niusiladi. Sa tukuni tiko vei au, iko ga mo vola na sere. Au sa tekivu vola, rua ga na qaqa ni sere qo au vola. Sa mai cegu tale tu yani, sa vaka e dredre na noqu tomana na noqu vola na sere qo. Oti tale toka e vica na siga, au sa qai tovolea meu vakacavara. Me yacova mai na siga Vakarauwai, vakayacori tiko kina na vakasuka qele vei koya. E se lako tiko ga mai na italanoa, na itukutuku. Au vakabauta ni qai sere balavu taudua beka meu vola. Sa dredre meu biuta eso na itukutuku. Au tovolea meu sa vasokomuna kece ga. Na lagati tu me na kena ivakananumi tudei tu. Ni sa mai yali o karua, ia beka ga na italanoa lekaleka, sega ni rawarawa na kena volai. Vakavinavinaka ga ni sa katoni rawa, katoni ga mai vale na sere qo. Au sa yaco tiko kina na mataka nikua me mai tavoci. Keirau a sega ni tiko ena soqo ni vakasuka qele vakaveitamani. Keirau nanuma me sa neirau cau ga na kena volai e katoni dua na sere me ivakananumi tudei tu kei tamai Jone. Sa mai biuti keda. Sa da qai dau rogoca tu ga na sere qo me na qai dau vakananumi tu kina. O koya beka ga na kena italanoa lekaleka. Na vakalevu sara, Momo Kiti, kila ni o ni a vakaraitaka toka na dua na gauna ni sa qai dua na sere me dredre na nomuni vakacavara. Levu na sere o ni dau dua ga na siga, rua na siga, sa rawa ni bau matata toka na kena matoto. Na kena oqo e via duatani sara na nomuni a bulia toka. Kila ni levu na bogi dua e taro tiko mai Niusiladi, e taroga tiko mai, e cava na ibalebale ni vosa au vakayagataka tiko ena itekivu ni sere oqo. Au vinakata meu vakamatatataka ga, de so tale ga ena vakalomatarotarotaka. Vaka e yali na nuku ni yavulo. Ia, e dua na ivosavosa vakaViti au digitaka me itekivu ni sere kei karua. Na kena ibalebale ga ni yali vakadua, se sa biuti keda vakadua. E yali me vaka na nuku ni yavulo. Au nanuma ga meu vakamatatataka toka ena so na qai vakarogoca, na qai ra vakataroga tu na kena ibalebale. Na kena ibalebale ga ya. Dua tale na ivosavosa vakaViti e vakayagataki tiko i loma vua na luvena gone yalewa, koya gone duadua. Ni na yaco e dua na gauna me na lai curicuri ni salusalu. Ya na vanua era na cava kece kina na marama. Vanua era na lai vakawatitaki kina. Na itavi era lai qarava sa ra okati tu me ra icuricuri ni salusalu ena itikotiko era na lai vakavuvaletaki kina. Koya beka ga na ivakamacala lekaleka. Na vakalevu sara vei kemuni na dau vua tiko mai Kitione Vunisasari, mai vei iratou na matailawalawa na Senidawa, ni de lai dokidoki ena siga vinaka nikua. Kila ni vuqa vei kemuni sa na nanamaki toka. O rui tale tu ga na balavu ni sere me vaka era sa vakaraitaka tale tu ga e dua na kena ka balavu sa qai bulia o koya. E balavu taudua oqo me baleti nodra karua mai Keli Radua. Datou sa na rogoca yani ena mataka nikua. Sa mai vakacegu, ni sa mai keli radua. Vaka ga mo sa kila tu na nomu mate. Ko vaka na beri keitou kece sara e vale. Ka taroga se ko cei sa na veiliutaki ke ko yali. Ka tataunaki Maria na radini vale. Me na dau maroroi voli ka lomani. Veilomani ni veitacini kei na veivakarokorokotaki. Ia sa dina totoka voti na kena ya vei kemuni na veiwekani dau voti tiko mai ni siga vinaka ni dai, sere vou mai ciqomi rawa tiko ena siga vinaka nikua, Maikeli Radua, mai vei iratou na matailawalawa na Senidawa ni Delai Dokidoki. Sa na vakavinavinaka, vinaka vakalevu sara tale ga Momo Kiti, na sere me ciqomi rawa tiko ena siga vinaka nikua. Ni qai vakacegu vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na dau vota tiko mai, sema tiko mai na sala ni kakaburaki.